Shabbat Shalom. Shabbat Shalom to everyone. We'll invite those in the sanctuary to find a seat and those joining us from afar also to settle into a place that feels right for your tefillah this morning. We turn to page 99 or page 2, beginning with deep, deep gratitude for the gift of life with Modeh Moda Ani. לפניך רוח חי וקיים מודה אני לפניך רוח חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך דידידיי page 102. Rise if you're able, page 103, page 10 for Birkot HaShachar. ותננו היום ובכל יום לכנו חסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני ומלך חסדים טובים לעמו ישראל. You may be seated, page 120 or page 50, Mizmor Shir Chanukat Habayit. We'll pick up a few lines from the bottom with Eilecha. מזמור שיר חנוכת הבית לדמירה מזמור שיר חנוכת הבית לרבי חנונאי כזילית שמח תראה נשמתי זמרו לבני חסידה קודשו גירגה פוחיים רצון הבית וערב ילים בכי בלבו אדוני רצונך העמדת להרירי וסתתפניך הלך אדוני אקרא אליך
אדוני אקרא ואל אדוני את חניי. שמע אדוני וחונני, אדוני אהיה עוזרי. שמע אדוני וחונני, אדוני אהיה עוזרי. שמע אדוני עודני, אדוני עוזרי. שמע אדוני וחונני, אדוני אהיה עוזרי. הפכת מזבדי למחולי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה, למען יזמרך כבוד לא יתום, אדוני אלוהי לעולם עודך. We turn to Mourner's Kaddish, page 121 or page 52, inviting all in mourning or marking a yahrzeit to rise, if you're able, and those joining us on Zoom to unmute. Yitkadal, v'yitkadash, shemei rabba, Amen. be'alma divra, kirutei, ve'amlich machutei, bechayechon, u'v'yomechon, u'v'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala, u'v'zman kariv, v'imru, amen. אמן. יהי Yehi שמי Shmei רבה Rabba מברך Mevarach La'olam לעולם Olomei ולעלמי Almaya. עלמיה. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei t'kudsha brichu la'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata ta'amiram ve'alma v'yimru amen. אמן. Yehi Shalama Rabba min Shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. אמן. Oseh shalom imromav, ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, v'imru amen. אמן. And we all rise together, if you're able, page 122, page 54, Baruch She'amar. ברוך שאמר והיה עולם ברוך הוא משלם שר חי לעד לקיים לנצח וכל מציל ברוך שמו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האל. ונבדלה ונשבחה ונפארה ונזכיר שמך מלכנו. יחיד חיי העולמים, מלך משובח ומפאר דעת שמה גדול. ברוך אתה אדוני מלך נעלה ותשבחו. You may be seated, Kilei Olam Chasto, page 132 or page 72. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו. כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה. כי לעולם חסדו. לרוק הארץ על המים. כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים. כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום. כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים לממשלות בלילה. כי לעולם חסדו. למכה מצרים ויפאריהם. כי
ישראל, כי לעולם חסדו, ונהיה פרעה וחדו וים סוף, כי לעולם חסדו, למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו, ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו, ונתן ארצם, כי לעולם חסדו, נחלה לישראל, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, נותן לכם לכל רצון, כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. We turn to the Psalm for Shabbat, page 134, page 76. מזמור של יום השבת טוב, להודות לאדוני. טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני. להגיד בבוקר חסדך, באמונתך, באמונתך, טוב טוב להודות לאדוני, לעשות עלינו היום בחינוך. מה גדול כי עשית שמחתנו כל לנו, אחד במעשה. ישבח וידע. נשבר ליודע אכסנו אתה מרום לעולם אדוני, כי לי אויביך. ואתם רבים למדתי בשמן רענן מצבתי נמשל. עוד ינובון בשיבה, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, טוב טוב להודות לאדוני. להגיד כי ישר צורי ולא עוולה תבוא, טוב טוב להודות לאדוני. נכון כיסך מעל אדירים משברי ים אדיר ואמרנו Ashrei, page 136, page 80. אשרי יושבי ביתך עוד יהללוך סלה, אשרי עם שככה לו, אשרי עם שאדוני אליו.
אלא לדוד הרוממך אלוהי המלך, בברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך עלה שמך לעולם ועד. גדול אדוני מולל מאוד, בלי גדולתו אין חקר. לא לדור שבח מעשיך, גבורתך יגידו. דר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך שיחה. וזונותיך יאמרו וברך אספרנה. זכר רב טובך יביעו, את צדקתך ירננו. חנון רחום אדוני, רחבי הודו חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל העולמים, ממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, זוכר לכל הכפופים. עין יכול אליך יסברו, ואתה נותן להם תאכלם ביתו. פותח את ידיך, משביע לכוח רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל פרעיו, לכל השקר הוא באמת. רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל הרע, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו יורך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יחד, מעתה ועד עולם, הללויה. Continue our praise, page 141, bottom of page 88. Speaking last night, so Jeremy asked me, what did I speak about last night? And I told him I spoke about dancing. And he said, where does this root of the machol or chule, or this idea of dancing, machol, come from? And he said, isn't that in Hallelujah? Isn't that in the 150th Psalm? It must mean something else there, because it's in this list of
majority of what this psalm is singing about is the beginning. We have a little bit of praising through our strength or through heavens, but then we get a list of instruments, but within the instruments we have betof umachol. We have the drum and we also have that movement or that dance. And so I turn to you, our rabbis, and asking, what do you make of the machol here in this moment of praise and in terms of the connection to the praise through the musical instruments, but the dance and that physical piece of it comes in the middle of this list, that it's not off to the side, but a part of this psalm is also that movement and that dance that we're stepping into and that we're in on that journey, our spiritual journey in this time of year. I think it comes from the first expression of real joy and celebration in the Torah, if I'm not mistaken, is in the Shirat Hayam. You know, this exuberant song and joy of salvation. And it says Miriam came out with tupim betupim umcholot. But she went with all the women, right. And with they had taken timbrel. The Midrash says they had taken the timbrels. You spoke about this, right? That the act of faith was that they knew that they were going to be saved, and they took these timbrels, these drums, and when the moment came, they took them out and they danced. So the body becomes some sort of an instrument of praise together with all the other instruments and with a voice. I think that's where this comes from. Tofu mahol, the combination. Maybe people used to dance all the time to the sound of drums. I mean, traditional societies, you know, the basic thing is to dance to the sound of drums. Beautiful. Yeah, I think also we'll see this in the liturgy, not so few pages, but the notion of kol atzmotai tamarna, that Adonai mi chamocha, that all our bones cry out, Adonai, who is like you. And that sense that I think the body is a vehicle for praise. And it, you know, I think ending with the breath, which has to be embodied in something, right? The body is the vessel for the breath. And so to only have the breath and not have the body would feel in some way out of sync, because really, in many ways, that's the way the tradition sees it, that the body is the vessel for the soul and for the breath. And so to only have one without the other, the tradition is very ambivalent about separating them. So I think there's something powerful about that as well. Besides that, I think it's hard, I find it hard to stand still praying. Like, that's why I think the motion even of davening has its own rhythm. And so it's hard to be disembodied in any emotion, really, I think. And so that sense that the body is an expression of the sound too, I think is really powerful. Beautiful. And so we continue with Nishmat Kol Chai, turning to page 145, 334, thinking about how our bodies, our minds, and our souls continue to praise on this beautiful Shabbat morning. Nishmat Kol Chai, Tevarech et Shimcha Adonai Eloheinu, Beruach Kol Basar, Tefaer Tiromem Zechocha Makeinu Tamid. Min haolam ועד העולם אתה אל, מבלעדיך אין לנו מלך, גואל ומושיע. מודה ומציל, ומפרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריאות, אדון כל תולדות. המעולה ברוב תשפחות, המנהג עולמו בחסד וריאותיו ברחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים, והמקיס נרדמים, והמסיח אילמים, והמתיר אסורים. הסומך נופלים, הזוקף כפופים לך, לבדך אנחנו מודים. גילופינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כמון גלה, בשפתותינו שבה כמרחבי רקיע. ועלינו מלוך
השמש וחיי הירח ונזכות לשם שמיים. בין אנחנו לאבותינו. ממצרים גאלתנו ואת העבדים פדישתנו ועצמתם סבת וחלתם וחריזלתם ולמלטתם. עם אבותינו שבחו ויפארו וירוממו ויעריצו ויקדישו וניחו את שמך מלכנו כי לכל פלך היודה וכל לשון לך תשבע וכל ברך לך תכרע וכל קומה לפניך תשתחווה אשר שמת בפינו הנה שכתב קל לעצמותי תאמר מסיע כל עצמותי תאמר אדוני ניחמך מצילני וחסדך יתמלך ומי ישפלך ומי יערוך לך האל הגדול, הגיבור והנורא העליון, קונה שמיים וארץ. נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור. לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו. בתעצומות עוזך גדול מכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא מנורותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום בקדוש שמו וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרות נאווה תהילה תהילה לשבח לפאר לרומם לעדל לברך מעללון חלס על כל דברי שירו ותשבחות
דוד בן ישי עבדך בשכחך. Please rise, ישתבח שמך לעד מכנו. ברכות ורוב מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, אל מלך הטוב בתשבחות, אל הודות הטוב הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אלוהי העולמים. יתקדש שם רבה, בעלמא נברא כראותך, וימליך מלכותך וחייכון ויום יכון וחייך ובית ישראל בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. שם רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם לקודשא בריחו, לדמין כל ברכתה, שירתה תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא ואמרו אמן. Page 149 or 340. המאיר לארץ הכולה. זה בראשית. אין כערכך ואין זולתך אפס בלתך ומדומה לך. אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי עולם הבא. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, בן דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Eladon, page 151 or 342. Eladon, הכל המעשים נברו ומבורך בפי כל נשמה. עוד לא וטובו מלא עולם, ותבונה סובב עם מותו. זכות ומישורי לפני כניסו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שבה אלוהינו יצרף נתן בבינה ובשכל. כוח וגבורה נתן בהם להיות פוסלים בקרב תבל. סבכים בצד וססים בבואם, עושים באמה וצאן קונם, וכבוד נותנים לשמור צהולה ורינה לזכר מלכותו.
משגיח ואומר שדורשים לשבת ולדודו. שבח יקר וגדולה ייתנו לה את בין היוצר. מושיענו על כל שבע מעשה ידיך, ועל מאורי אור שעשית יפרוך הסלע. Top of page 153. תברך תברך שורנו, מלכנו בגלינו וקדושים ושבח שפחה משרתים כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים עם הרצון כולם, וכולם בורכים בפיהם מקדושת טהרה, בשירה וזמרה מברכים ומשבחים, ומפארים ומרצים ומקדישים וממליכים. שמע אל המלך הגדול. וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים בעבר רשות זה לזה, להקדיש לאוצרה בנחת רוח בשפה ורע ונעימה קדושה, כולם כאחרונים ואומרים ביראה. קדוש, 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 אדוני צבאות, ולא כל הארץ כבודו. ואופנים וחיות הקודש, ברעש גדול מתנסים לו הצרפים לעומתם, משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, כבוד לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו אור חדש, הציון תהיה ונזכה כולנו ממעל לאורו, ברוך אתה אדוני יוצא מאורו. אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו מלכנו אבינו לשלום, מאבק כנפות הארץ, ותוליכנו קוממיות ארצנו, כי אבו ישות אתה, ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמך גדול צלה באמת, להודות לך וללך לאהבה, ברוך אתה אדוני הבוחר בישראל ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, ושרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, וים שמוע תשמעו מצותי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבת אדוני.
אמת, ויציב אנחנו וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונמעט ונעים ונורא וידיד תוקם תרופה לטוב יפה הדבר הזה לנו בעת אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור פתור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חי קיימים אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואל אבותינו ואמותינו יוצאנו צורי שועתנו פודינו מצאנו מעולם שמבית אלוהים זולתך עזרת אבותינו אתה מעולם הימושיע נגדיהם הקדוש ברוך הוא תחסים על ליבו אמת התאורון נעמך ונגבור לריבותי מצרים גאלתנו וביתנו ופדיתנו כל וכל וניסן גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודע ענבים מעוז העלים ועונה לעמו ושרה אליו תהינו לעליון ברוך הוא שפת הים יחד כולה עונו והמליכו ועברו אדוני ימלוך לעולם ועד דידי בעזרת ישראל ופתחינו מחיללה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני קהל ישראל. We turn east for the Amidah, page 159, 354. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוז ומושיע מגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני משימת הרב להושיע מוריד הטל מחלקל חיים בחסד מחיים מתים ברחמים רבים צומח נופלים ברופא חולים ומתיר אסורים ומקיים את
ושמחה בעולם, כשם שמקדישים אותו. בישמי מעלו, כתוב, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Shalom, page 167. You may be seated. יתגדל ויתגדש שם רבה, ויעלמה דברה כרותה, וימליך מלכותה וחייכון וביומכון וחי דרבית ישראל ועלה בזמן קרבים אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלם ועלמה היה יתברך. יתברך וישבח ויתפאר ויטוב וינשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמלך ונשב ברכו לעילם ינקום ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה למרפד מעמה ויאמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה מן שמאי וחיים עלינו את כל ישראל אמרו אמן. עושה שלום Continue now with the Torah service that הוצאת התורה וקריאת התורה, page 168 in Lev Shalem, 394 in Sim Shalom. אין כמוך אלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הרחמים היטיבה ברצונך לציון. תיבנה חומו ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך ציון תצא תורה כי מציון תצא מירושלים ברוך שנתן תורה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. Avenda de Kudesha Bevi Ana Avenda de Kudesha Bevi Ana Avenda de Kudesha Bevi Avenda de Kudesha Bevi
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadol Adonai iti, unerachma Shemo yachtav. Adonai הגדולה והגדולה והתפארת והנצח וההוד לקרוא בשמיים ובארץ לקרוא בשמיים ובארץ לך אדוני שמעת לך ואני נעשה לכל Page 365, מפיאל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. אדיר כאדון, אין ברוך כבן עמרה, אין גדולה כתורה, ואין דורשר כישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. אין הדור כאדוני, אין בתי כבן עמרה, אין זכייה כתורה, אין כישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. אין טהור כאדוני, אין כבודה כתורה, אין לומדיה כישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. אין מלך אדוני, אין נביא כבן עמרה, אין סגולה כתורה, אין כישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. אין קדוש אדוני, אין רחום כבן עמרה, אין שמירה כתורה, אין תומכיה כישראל. מפיאל, יבורך ישראל. מפיאל, מפיאל, יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדושו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. You may be seated. Shabbat Shalom. There are in the Torah 5,845 verses. 5,845 verses according to most countings.
one verse from among the 5,845, which appears in today's parasha, Parashat Vayetchanan, became the central, quintessential expression of Jewish faith, the very core of Jewish belief. Everybody knows what it is. It is what? Shema Israel. Shema Israel is not a prayer. It's the center or one of the peaks of Jewish prayer. It's not a prayer. It's a declaration. It's an affirmation. It's a call to witnessing. 6 words. Just 6 words. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Page 1024, in case you forgot. And then immediately, Shema Israel, here, O Israel, so the commandment here, or the call, it's not a prayer. It's a call to hear, to listen, to internalize, to take to heart. What? Adonai Eloheinu, that Adonai, this particular divinity, is our God. Adonai Echad, God is one. Some translate God is unique. There's nothing like God. There's none like God. That God is one. There are no others. There's no other God. The Magid of Mezerich says, the next line, Ve'ahavta et Adonai Elohecha, you shall love Adonai your God, Bechol levavcha, with all your heart, Uvechol nafshecha, with all your being, with all your soul, with all meodecha, with all you have, is not you shall, but you will. He says, if you internalize and you actually live out God's rulership over the world, Adonai Eloheinu, this is our God, and the oneness of God, then the Haftarah is not a commandment. It's a consequence. If you internalize the Shema, then you will love Adonai your God and everything that God loves. So we're commanded to take these words of the Shema to heart, to teach them to our children, to recite them both when we are at home and away from home, to recite them twice a day, in the morning and in the evening, to bind them to our bodies, to inscribe them at the entrance of our homes and of our buildings and of our cities. These words then must be omnipresent in our lives, a permanent reminder of what's at the core of faith, at the core of belief, at the core of life, at the core of the heart. This is what's at the core. There's 5,844 other verses that are all important. This one is the core of our lives. It became, in ancient days, part of the liturgy that accompanied the korbanot, the sacrifices in the Mishkan, in the Beit HaMikdash. The sacrifices were brought in the Beit HaMikdash, in the temple, and there was liturgy that accompanied. Probably the recitation of the 10 Commandments, the Shema, maybe some psalms, some music, some verses of praise to God. And the Shema was at the core of the liturgy in the temple. And then it became, as you know, a central piece of Jewish prayer. The Mishnah and the Talmud are actually open referring to the Shema. When do we recite the Shema in the evening? I mean, it's like the beginning of the rabbinical sacred text of the Talmud, of all the rabbinic instruction. You know, there's pages and pages. As you know, those who study Daf Yomi, it takes 7.5 years to complete the entire Talmud, one page at a time. And so the beginning of all of that is Shema, is reference to the Shema. When do we start to recite the Shema in the evening?
is the first prayer that many of us learned as children. Many of us recited this or continue to recite this to our children before they go to sleep. Many of us who did not grow up Jewish but came close to Judaism is the first thing that we learned, the Shema Israel perhaps, or amongst the first things that we learned as we came close to Torah and to Judaism. And it's the last words that are recited before we depart this world. This is the prayer, or not the prayer, but the declaration, the line in the whole prayer service. One of two things that actually requires kavanah, requires intention, concentration, focus, and actually meaning what you say, to focus and to think about what you say. It's preferable that all the prayer be said with intention, with kavanah, but this one is required to be said with kavanah. And as we say the Shema, the tradition teaches this is the moment when we are doing Kabbalat Ol Malchut Shamayim. When we say the Shema, we're taking upon ourselves God's rulership in the world. Not ours, not the government, not the state. God's sovereignty and rulership over our lives and over the world. And then we say in a soft voice, Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Va'ed. We only say it out loud, as you know, on Yom Kippur. But we say it softly, and when we say Baruch Shem Kevod, blessed is the name of God's glorious kingship, sovereignty in the world. When we say these words, we are accepting, it's Kabbalat Ol HaMitzvot. We are accepting to live, to rule our lives according to God's commandments in the Torah. So the Shema, one pasuk in the whole Torah, became something really unique and profound. Together with a verse that appears, or two verses that appear in today's parasha, I will read them for you. You're familiar with them from the liturgy of Simchat Torah. Ashkenazim recited only on Simchat Torah, and Ashkenazim prepare themselves to make this declaration on Simchat Torah. Sephardim say it every Shabbat when they take the Torah out. Ata horeta ladat, ki Adonai hu Elohim. And then, anybody knows? En od milvado. You were shown to see. Ata horeta, to know. You were shown, you were guided to know. Ki Adonai hu Elohim, that God is our God. Adonai is our God. En od milvado. There's none beside God. And then, there's another pasuk, just a few verses later, that we know from Aleinu. V'yadata hayom, v'ashevotai levavecha, ki Adonai hu Elohim, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. And then, אין עוד. אין עוד. Know therefore this day, and keep in mind that Adonai alone is God in heaven above and on earth below. There is no other. Now, there is no other, en od milvado, there's none but God, or there is no other, en od. In these two verses, can mean two things. There's no other God. But in the mystical tradition, it meant there's no other. There's nothing other than God. You understand the shift? It's not like there is a God over here and there's no other God. It means, ein od, there's nothing else but God. If there's nothing else but God, it means what? Everything is God. And this is exactly what the Jewish mystics emphasized. There's nothing else but God. And therefore we're part of God. It's a profound, radical claim. Radical claim. There's nothing else but God. Melo kol haaretz kevodo, we say. Right? We say, Melo kol haaretz kevodo, it's a verse from Isaiah. The whole
universe or world is filled with God's presence. Kevodo means presence. Means glory, it means presence. The whole world is filled with God's presence. There's no Kevodo male olam in the Kedusha. God's presence fills the world. Fills the world means there's no space for anything else. And then in the Zohar, in Aramaic, Leit atar panui minei. There is no place that is void of God. Everything is God. There's only one. There's only oneness. We live, of course, in a world of multiplicity. I'm here, you're there. Here's Felicia, here's Joanna, here's Becca, here's Joy. And so we live in a world of separateness and fragmentation, of division. We see things separate from each other. We feel often the separateness. We feel cut off from each other. We feel cut off from the world. We feel cut off from, we feel the alienation. We don't belong. But the Shema says there is a much deeper truth. There's a much deeper truth under the surface. There is only one. All is one. There is nothing but God. Everything flows from God and is God. And so we are too. The deep structure of reality, in contrast to what we see with the eye, we see separateness. Everything is broken down into pieces, fragmented. But the deep structure of reality in the Jewish tradition, according to the mystics, according to the Shema, which is invisible to the eyes, but discoverable by the mind and the heart, that this structure of reality is that all is one. We are part of God. We are individual expressions of God. I once heard the explanation that I shared with some of you. It's like the sea. You see the ocean and you see waves, little wavelets that come and disappear. They rise and then they disappear and they merge again with the ocean. That's us. That's every expression of God, individual. You can point to the individuals, but we're attached to each wavelet is individual. You can point to it. You can see it. You can touch it if you're close enough. But then it breaks and it merges with the totality of the ocean. It belongs to the ocean. It's part of the ocean. Such is this understanding of God's oneness. We appear separate, but we are connected. We're all part of the one. In Rabbi Art Green's book, Ehiyeh, which came out many years ago, there's a beautiful letter from the Sfat Emet, Hasidic teacher, the Sfat Emet, Rabbi of Ger, who lived at the end of the middle to of the 19th century to the very beginning of the 20th century. He writes a letter to his children and grandchildren. And this basically his main teaching to them. He left many, many great teachings that we've quoted here many times. He left this main teaching to his children and grandchildren. The proclamation why we have to recite the Shema with Kavanah. The proclamation of oneness that we declare each day in saying Shema Israel and so forth needs to be understood as it truly is. That which is certainly, which is entirely clear to me based on the holy writings of the great Kabbalists, I am obligated to reveal to you. The meaning of Adonai Echad, Adonai is one, is not that He is the only God, negating other gods, though this too is true. But the meaning is deeper than that. There is no other being other than God. This is true even though it seems otherwise to most people. Everything that exists in the world, spiritual and physical, is God, God's self. These things are true without a doubt. Because of this, every person can attach him or herself to God wherever he or she is, through the holiness that exists within every single thing. Every single thing is an expression of God. Therefore, every single thing is holy. And every single thing in the world we can attach ourselves to. And as we attach ourselves to that thing in the world that is holy, we attach ourselves to God. It's as simple as that and as complicated as that. Therefore, the way to God
is through the world, not about escaping the world, but through the world, through engaging with the world, through sanctifying the world, through connecting with the world and with each other. Even corporeal things, you only have to be negated in the spark of holiness, meaning you have to let your ego loosen up. So say that it's not me. Just loosen up your ego and know that you're part of something. It's not about you. It's not about you. You're not the center of everything, and it's not about you. It's not about me. So I have to loosen up and let my ego become part of. Let myself become part of. In this way, you bring about a sense in the upper worlds, causing the true pleasure to God. A person in such a state lacks for nothing, for he or she can attach him or herself to God through whatever place one is. This is the foundation of all the mystical formulations in the world. The Shema, therefore, is not just a beautiful sentence or some sort of a spiritual mantra. Just we recite Shema Yisrael. It's really nice, sounds nice, feels nice. The implications of the Shema Yisrael for how we live are profound. Profound. Think about it. If you know that as you say the Shema, you bring to awareness that we're all part of the same one, that we're interconnected, that if we hurt somebody else, we're hurting ourselves, we're hurting God. If we hurt ourselves, we're hurting God, we're hurting others. The implications of this are profound for us as individuals. The political implications. Look at all the divisions and the fractures and the gaps and the hatred. The social implications, how we must care for one another. The environmental implications, because it's not just about human beings. It's about all living beings and non-living beings. Part of the one. Every rock, every river, every ocean, every mountain, the air, right? Part of the one. The implications are profound. And in order to actually be witnesses to the Shema, because the Shema, word Shema, as many of you know, ends with an Ayin, and the word Echad at the end ends with a Dalet. And as Freddie was pointing out, in the Torah this morning, you can identify this parasha because you can see the Ayin big in the Torah, the Ayin is enlarged, and the Dalet is enlarged. The word Ed means witness. To witness this oneness takes massive effort and massive spiritual work to actually say it's not about me. It's not about my comfort, it's not about my pleasure, it's not about my gain. I'm not the center, we are not the center. The one is the center. There is no center because all is one. So who wants to live with the implications of the Shema? You can just say it and move on. But the demand of the Jewish tradition was not just say it and move on. You have to have kavanah and you have to witness this. But it's hard. It's hard. It's the hardest thing in the whole Torah probably to do. The hardest thing. And the hardest mitzvah. That's why it's the center. I mean, Judaism is such wisdom, right? The center thing is the most difficult thing. That's where you have to put the kavanah, you have to put the effort, you have to live and dedicate and actually give yourself entirely to this principle, to this declaration, to this act of witnesses. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. It's much easier to see the word fragmented, each person to his or her own, leave me alone. Much easier. But that's not what our tradition demands. There's a great poet, Shlomo ibn Gabirol, who captured all of this in this beautiful poem called Beruei Mala Umata. You have the words with you. And before we go to the reading of the Torah, we're going to look at it for one moment and then sing it. You have it in the handout, it's in the second page. And it says like this.
He lived exactly 1,000 years ago. He lived a short life. I think he probably reached the age of 40, maybe. But he left an incredible legacy of poetry with very profound meaning. So here's the translation of the great translator Peter Cole. All the creatures of heaven and earth, together as one, bear witness, saying, Adonai Eloheinu Adonai Echad. Adonai Echad u'shmo Echad. 32 netivot shevilach. Your paths have 32 courses. God created the world with 32 elements, which are the 22 letters of the Hebrew alphabet and the 10 numbers from 0 to 9. That's 32. 32 courses, and all of whom fathom your mystery, and all who fathom your mystery see them and know in the mystery that all is yours, that you alone, O God, are sovereign. Hearts find, observing creation, all being but you, knows variation. Actually, the word in Hebrew is shinui. Shinui comes from the word shnaim. Everything is in pairs. Light and darkness, good and bad, hot and cold, humid and dry, male, female. I mean, you look at the Bible, that's what it's all pairs. Except for God. Everything is in pairs except for God, who is one. In number and in weight is all calibration, and all from a single shepherd derive. Everything flows from the one, and all is different. All appears different. In weight, in measure, there is incredible variation, but all flows from the one. From limit to limit, your sign exists. North through south, east into west. Earth and sky for you to bear witness, each in a way of its own. All flows from you in extension. You endure through others' exhaustion. Everything else ends, but God remains. So when we end, we still remain, right? Because we're part of the one. Therefore, all being honors your splendor from beginning to end. There's one Father alone. Alo Av Echad. This is a quote. There are many, many quotes here from the different parts of the Tanakh. ובתורתך אדוני אלוהינו כתוב לאמור. This is not in his poem, but this was added when we use it liturgically. And in your Torah, this is what's written. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Now let's sing it. Felicia and Becca, help me out. יגידון כולם כאחד, אדוני אחד ושמו אחד, 32 נתיבות שבילה, לכל מבין סודם יספרו גודלה. יכירון כי הכל שלך, ואתה המלך המיוחד. יעידון יגידון כולם כאחד, אדוני אחד ושמו בחושבם עולם בנו ימצאו כל ישם בלתך שנוי במספר במשקל הכל מנוי, כולם ניתנו מרועה אחד. ידון יגידון
הצפון וים ובחלם ותימן שחג ותבל לך את נאמן מזה אחד ומזה אחד עבדון יגידון כולם כאחד אדוני אחד ושמו אחד הכל ממך מזבח זהוב אתה תעמוד והם יאבדו אבות לכן כל יצור לך ייתן כבוד כי מראש ראש ועצור הלא אביך יעידון ידידון כולם כאחד אדוני אחד ושמו אחד ובתורתך אדוני אלוהינו כתוב לאמור together Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Shabbat Shalom Shabbat Shalom. This morning's reading begins on page 1015. 1015, Chumash Et Chaim. We begin with the Ten Commandments. If you'd like to follow what is known as Ta'am Elyon, which is the specific chanting indications, the trope that is used for the Ten Commandments, you can find it on page 1509. 1509. 1509. ויעזור ויגן ויושיע לכל חוצים בו ונאמר אמן. הכל אהבו גודל לאלוהינו תומכבות לתורה. יעמדו רבקה שנדל בן איתה נחמה ורפאל יצחק ושי בן פנינה ושלמה הכהן לעלייה הראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ואתם הלבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. חיים כולכם היום. One second. Baruch Adonai Baruch Leolam Ba'ed Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato Baruch Atah Adonai noten haTorah Amen. Amen. Vayikra Moshe el kol Yisrael vayomer alehem Shema Yisrael et hachukim ve'et hamishpatim asher anochi dover be'oznechem hayom U'lamadatem otam, u'shmartem la'asotam. Adonai Eloheinu, karati manu brit bechorev. Lo et avotenu, karat Adonai et abrit hazot. Ki tanu, anachnu, elefo, hayom kulanu chayim. Panim befanim. Diber Adonai imachem, bahar mitoch ha'esh. Anochi. עומד בין אדוני וביניכם בעת ההיא להגיד לכם את דבר אדוני כי יראתם מפני האש ולא עליתם בהר לאמור אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשמיים ממעל ועל
ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ. לא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך אלקנה, פוקד עוון אבות על בנים, ועל שילשים ועל רבעים לשונאי, ועושה חסד לאלפים, לאוהבי ולשומרי מצוותי. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך אדוני אלוהיך. 6 ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך, ביום השביעי שבת לאדוני אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך, ושרך וחמורך וכל בהמתך, וגרך אשר בשעריך, למען ינוח עבדך ואמתך כמוך. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת. כבד את אביך ואת אמך, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען יאריכון ימיך, ולמען ייטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח, ולא תנאף, ולא תגנוב, ולא תענה ברעך את שווא, ולא תחמוד אשת רעך, ולא תתאווה בית רעך. שדהו ועבדו ואמתו שורו וחמורו, וכל אשר לרעך. Beautiful. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chai olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. מי שברך אבותינו ואמותינו, may the one who blessed our ancestors, Abraham, Yitzchak, Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, and Leah, bless this mother, Rebecca, Rivka, Shendel, Bat Ita, Nechama, Rafael, Yitzchak, and his father Shai, Shai ben Penina, Shlomo HaKohen, as well as their daughter, Dalia Seidi Akabas. Dalia Sima Bat Rivka Shaindel Veshai HaKohen. As we welcome her into the covenant of Israel, let her name among the people be Dalia Sima Bat Rivka Shaindel Veshai HaKohen. Merciful God, grant that this child grow to maturity in good health and mind. May she be a sensitive and caring human being. May she be spared the ravages of war and violence, the bitterness of hatred and prejudice. May she be a blessing to all who love her, to the people of Israel, and to all humanity. May she be blessed with long life, surrounded by her beloved family, and may her parents find wisdom and length of days to raise their daughter to the study and practice of Torah, deeds of compassion and righteousness, and to witness her achievement of love fulfilled. May she be capable of loving deeply, and may she be loved deeply. כשם שנכנסה לברית, כן תיכנס לתורה, לחופה ולמעשים טובים, and let us say, Amen. Oh, Siman, Siman, Mazal Tov. You may be seated. Come stand on the other hand, on the other side. They were married in 2015. I had the honor to be at their wedding in 2015, 7 years ago. They produced already 3 beautiful children, Jacob, Ezra, and Dalia. Beautiful family, and we are really, really thrilled to welcome Dalia into the community.
Mazal tov. Mazal tov. And yasher koach to Micah for a beautiful reading of Aseret HaDivrot. We continue with the second Aliyah. Ya'amdu ha'olim l'Aliyah shniya. The second Aliyah is for those who mark a yortzeit. This coming week, if there's anybody who marks a yortzeit, please come to the Torah. We continue on page 1021, verse 19. Chapter 5, verse 19. Amen. Et hadvarim ha'ele diber Adonai el kol kelchem bahar mitoch ha'esh ha'anan v'ha'arafel kol gadol v'lo yasaf vayichtevem al shnei luchot avanim vayitneim elai vayehi kishamachem et hakol mitoch ha'choshech ve'ahar bo'er ba'esh vatikrevun elai kol roshei shiftechem v'ziknechem Vatomru, hein heranu, Adonai Eloheinu, et kivodo, vet kodlo, vet kolo shamanu mitoch ha'esh, hayom hazer ra'inu, ki yedaber Adon Elohim, et ha'adam v'chai, ve'ata la'aman amut, ki tochlenu, ha'esh ha'gedolah hazot, im yosvim anachnu, lishmoa, et kol Adonai Eloheinu, od v'matnu, ki michol basar, Asher shama kol Elohim chayim Medzaber mitoch ha'esh Kamonu vayechi Kerav ata ushama et Kol asher yomar Adonai Eloheinu Ve'at tidaber eleinu et Kol asher yidaber Adonai Eloheinu Elecha v'shamanu ve'asinu Amen. Ya'amdu ha'olim l'Aliyah shlishi. The third Aliyah is for those who wish to recite the Misheberach. For someone who is ill, you may come up for the Aliyah, or you may stay in your place and take one of the cards that contains the names of members of our community who are in need of healing. Here. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Amen. Vaishma Adonai et kol divrechem v'daberchem elai. Vayomer Adonai elai shamati et kol divrei hamazeh asher dibru elecha heitivu kol asher diberu miten v'haya levavam zeh lahem le'iraoti v'lishmor et kol mitzvotai kol hayamim למען ייטב להם ולבניהם לעולם, לחמור להם, שובו לכם לאהוליכם, ואתה פה עמוד עמדי, ואדברה אליך את כל המצווה, והחוקים והמשפטים אשר תלמדם, ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשתה, ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, לא תסורו ימין ושמאל, בכל הדרך אשר ציווה
Adonai Elohechem, etzchem telechu, leman tichun v'tov lachem, v'harachtem yamim ba'aretz asher tirashun, v'zot hamitzvah, hachukim v'hamishpatim, asher tiva Adonai Elohechem lelamed etzchem, la'asot ba'aretz asher atem, ovrim shama l'rishta, leman tira etz Adonai Elohecha, lishmor it's kol chukotav u'mitzvotav, asher anochi metzavecha, ata uvincha uven bincha, kol yemei chayecha, u'lema'an yarichun yamecha, v'shamata Yisrael v'shamarta la'asot, asher yitav lecha, v'asher tirbun meod, ka'asher tiber Adonai, Elohei avotecha lach, eretz, zavatz chalav u'hu devash. Amen. I invite you to say the names of loved ones who you're praying for in the pause in the Misha Berach. Misha Berach, Avotenu Avraham Yitzchak v'Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel Leah u'Yevarech v'Yirapeh et hacholim v'Yochat Yochana Matchana HaKadosh Baruch Hu Yimalei Rachamim Aleihem Nachzikam U'Lerapotam V'Yishlach Lehem Refuah Shlema Min HaShamayim Refuat HaNefesh Refuat HaGuf B'toch Shar Cholim V'chazek Yedei Askim B'torchechem Shabbat Himilitok Refuah Kravo Lavo Ashtav V'Agalau B'Zman Karev V'Nomar Amen. Rifat Ziri Ne'eman Ki ata rofeuman Rifat Ziri Ne'eman Ki ata rofeuman At roshi shor chalshi V'ten koach benafshi At roshi shur chaleshi V'ten koach benafshi. You may be seated. יעמדו פנינה בני חזן שמואל הלוי ודבורה ורבקה בת פנינה ויצחק לעלייה רביעית. ברכו את אדוני המבורך, Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Amen. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, V'ahavta et Adonai Elohecha, V'chol levavcha, V'chol nafshecha, U'v'chol meodecha, V'hayu hadvarim ha'ele, Asher anochi metzavcha, Hayom al levavecha, V'shinantam levanecha, V'dibarta bam, V'shivtecha u'veitecha, U'vlechtecha v'aderech, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. For many, many years here, we knew that the summer had arrived when Rebecca
would come with her husband and her little kids to visit Grandma Nina. And the kids are now big. Thank God. They're really wonderful. They grew to be really wonderful young men and a young woman. And Rebecca is coming still to visit her mother for many, many years of family connection and love and good health. And it's great to see you after such a long time. Welcome and welcome, Emil. Thank you. One day, Rebecca, you'll tell us about this program that you participated in with Jews and Muslims and Christians, trying to build more understanding and cooperation. One day, hopefully, you'll come and you'll tell us about it. Talk about it, absolutely. Great. Thank you. יעמדו העולים לעלייה חמישית. Anyone, because this is Shabbat Nachamu, we invite anyone named Menachem or Nechama. So here we have two Nechamot. And those who bring consolation. Any other Nechamas or Menachem? Nachum, yes. Okay. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar banu mikol ha'amim V'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. V'haya ki yaviacha Adonai Elohecha el haaretz asher nishba la'avotecha le'Avraham le'Yitzchak u'le'Yakov latetzlach arim gedolot v'tovot asher lo vanita uvatim meleim kol tuv asher lo mileta uvorot chatzuvim asher lo chatzavta keramim bezeitim asher lo natata v'yachalta v'savata Yishamer lecha pen tishkach et Adonai asher hotziacha me'eretz Mitzrayim mibeit avadim et Adonai Elohecha tira ve'oto ta'avod uvishmo tishavea lo telchun acharei Elohim acherim me'elohei ha'amim asher sevivotechem ki el kana Adonai Elohecha bekirbecha pen yechere af Adonai Elohecha bach Veishmidecha me'al penei ha'adama Lo tenasu et Adonai Elohechem Ka'asher nisitem b'masa Shamor tishmerun et mitzvot Adonai Elohechem Ve'edotav v'chukav asher tzivach Ve'asita hayashar ve'atov be'enei Adonai L'man yitav lach uvata Vayarashta et ha'aretz ha'tova Asher nishba Adonai la'avotecha Lahadof et kol ovecha mipanecha ka'asher diber Adonai. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. תעמוד הרב שירה חווה בת אברהם ושרה לעלייה שישית. יישר כוח, מיקה. Baruchu et Adonai Hambarach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hambarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar banu mikol hamim V'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Ki shalacha vincha mahal lemor ma'edot v'hachukim v'hamishpatim asher tziva Adonai Elohecha etchem v'amrata levincha avadim hayinu lefaro b'Mitzrayim v'yotzienu Adonai
ממצרים ביד חזקה, ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים, בפרעה ובכל ביתו לעינינו, ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו, ויצווינו אדוני לעשות את כל החוקים האלה, ליראה את אדוני אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותנו כיום הזה, וצדקה תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני אדוני אלוהינו כאשר ציוונו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. We want to say a brucha ba'at to Rabbi Jessica Lenza, who just joined our team on Monday. She is a rabbi and has been a rabbi for almost 7 years, a graduate of Hebrew College, and has been working in the field as director of education at Sharei Tefillah, and for the last couple of years is doing a lot of creative work in terms of resource development and access, and so she's joining as part of as the associate director for creative development in the Center for Prayer and Spirituality under the leadership of Cantor Dave Mintz, and we're really excited for her to join our team. She'll be with us a little more than part-time, and all the resources that come out for the holidays, etc. Jessica will be a big part of midwifing all that through, so we're really happy to have you as part of the team and really look forward to discovering all that you can give to this community with all your rich Torah. Thank you so much. Thank you. Thank you. Welcome. Welcome. People after the tefillah, when we're at Kiddush, please introduce yourselves to Jessica and begin to know her. יעמדו עליזה שרה בת אברהם יהודה הלוי וחנה רבקה בת ראובן לעלייה שביעית. Baruch hu et Adonai Hamborach. Baruch Adonai Barach Le'olam Ba'ed. Baruch Adonai Barach Le'olam Ba'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch ata Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Ki yeviacha Adonai Elohecha El haaretz asher ata v'shama l'rishta v'nashal goyim rabim mipanecha hachiti v'hagirgashi v'ha'emori v'haknaani v'haparisi V'hachivi v'haipersi shiv'a goyim rabim v'atzumim mimecha untanam untanam Adonai Elohecha lefonecha v'hikitam hacharim tacharim Otam lo tikrot lahem berit velo tichanem velo tichatein bam bitcha lo titain livno uvitain uvito
לא תיקח לבנך, כי יסיר את בנך מחרי, ועבדו אלוהים אחרים, וחרף אדוני בכם, והשמדיך מהר, כי אם כה תעשו להם, מזבחותיהם תתוצו, ומצבותם תשברו, ואשריהם תקדעון, ופסיליהם תשרפון באש. כי עם קדוש אתה, לאדוני אלוהיך, בחר אדוני אלוהיך, להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. לא מרובכם מכל העמים, חשק אדוני בכם ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים, כי מאהבת אדוני אתכם, ושמרו את השבוע אשר נשבע לאבותיכם, הוציא אדוני אתכם ביד חזקה, ויפתחה מבית עבדים, מיד פרעה מלך מצרים. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד להביו, ושומרי מצוותיו לאלף דור, ומשלם לשונאיו, על פניו להעבידו, לא יכיר לשונאו, על פניו ישלם לו, ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. We want to give another special welcome to Alyssa Platkow and her fiance, Miranda. It was an M. Miranda, who's actually been on her minyan over the course of the pandemic. Alyssa is an incoming fourth year to Hebrew Union College and will be joining us in just a couple of weeks. She'll be on the Bima next Shabbat, and we're really looking forward to a beautiful year and to come of learning and growth and your Torah as you join the community. They recently got engaged, Miranda and Alyssa, so we wish them a big Siman Tov. She's a fellow, you didn't say? What? She's a fellow. She's a fellow. She's a fellow. What did I say? You didn't? I didn't say. She's the new incoming fellow. I apologize. If that wasn't clear, she'll be joining Aaron in the fellowship, and we're really looking forward to a beautiful couple of years with you and to celebrate your up-and-coming wedding and many smachot together and much learning. So welcome. We have a really beautiful and new team starting this up-and-coming new year, and we're looking forward to it.
Welcome. Welcome. Please rise. חצי קדיש. יתקדש ויתקדש שם רבה. ועלמא דברה כרעותי וימליך מלכותי. בחייכון וביומכון. ובחיי לכל בית ישראל. בגלה. ובזמן קריב ואמרו אמן. ישמרה במברך. לעלם ולעלמי עלמיה. יתפרח וישתבח. יתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמני קודשה בריחו, תפילה מן כל ברכתה ושירתה, קדוש שמחתה, ואמרו אמן. You may be seated. תעמוד שרה, הינדמן, משה דוד ופגה נחמה, מפטירה. Here we have another נחמה, יומם. I'm going to say something before the Haftarah, but yeah, my mom is Nechama, and I chose this Haftarah because of the, yeah. Baruch Adonai Hamborah. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamborach Le'olam Va'ed. Baruch At Adonai Eloheinu Ruach HaOlam Asher Bachar Banu Im Kol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch At Adonai Notenet HaTorah. Amen. Amen. Vayadata ki Adonai Elohecha hu Elohim ha'el ha'ne'eman shomer habarit v'hachesed lahavav Ushomrei mitzoto la'elef dor shalem l'sonav al panav la'avido do lo yachir l'son lo yachir l'son av lo son o el panav yeshalem lo vishamorta et hamitzvah et hachukim ve'et hamishpatim asher anochi mitzavcha hayom la'asotam. Baruch At Adonai Eloheinu Ruach HaOlam Asher Natnat Lanu Torat Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch At Adonai Notenet HaTorah. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. May be seated. The Haftarah is on page 1033, Shabbat Nachamu. Okay. Just really a brief few words that I had a hard time selecting Haftarah for all the reasons that Judith spoke about a few weeks ago. And this is really a magnificently beautiful and meaning Haftarah. And Nachamu is not God comforting us, but someone asking to be comforted. And for me, some of the most meaningful parts
have to do with the fragility of life and the meaning of life and the grass that has God's breath over it and the dying of the breath. So on this almost yahrzeit of my mom, I invite you to read the English rather than following the Hebrew, if it's meaningful for you. Baruch atah Adonai Eloheinu Ruach haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratza v'divreihem hana'amarim be'emet Baruch atah Adonai habocher b'Torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo uv'nviei ha'emet v'tzedek Nachamu, Nachamu, Ami, Yomer Elohechem, Dabru, Alev Yerushalayim, Vikaru, Ele Aleha, Ki Malat Tzva'aha, Ki Nirtze Avona, Ki Lakha Miyad Adonai, Ki Biflaim bechol chatoteha kol korei bamidbar panu derech Adonai yashru ba'arava mesila leloheinu kol ge yinaseh v'chol charg v'giv'ah yishpalu Vaya ha'ekov lemishor ve'harchasim levika v'nigla kevod Adonai v'ra'u chol basar yachtav ki pi Adonai diber kol omer kera'a ve'amar ma'ekra Kol habasar chatzir v'chol chasdo ketzitz hasadeh yavesh chatzir navel tzitz ki ruach Adonai nashva bo achen chatzir ha'am yavesh chatzir navel tzitz Udvar Eloheinu yakun le'olam Al hargavoa alilach Mevaseret Zion Harimi bakoach kolech Mevaseret Yerushalayim Harimi al tirai Imri le'arei Yehuda Hine Elohechem Hine Adonai Elohim b'chazak yavo uzro'o mishla lo Hine sachru ito u'fa'ulato lefanav Kiro'eh edro yir'eh bizro'o yikabetz tlaim Uv'cheiko yisa Alot Yinahel Mimadar B'Sha'alayim V'Shamayim B'Zeret Tiken V'Chol Bashalish Afar Haaretz V'Shakal B'Feles Harim Ugvaot B'Moznayim Mitiken Et Ruach Adonai Ve'ish atzato yodi'enu et mino etz vayivnehu vayilamdehu be'orach mishpat v'yilamdehu da'at v'derech tivunot yodi'enu hen goyim kemar midli uchshachat moznayim nechshavu Heniyim kadak yitol Levanon Ende ba'er Vaita ende ola
Kol hagoyim ke'ayin negdo me'efes vato nechshavu lo el mi tidamyun el umadimut ta'archu lo hapesel nasa hacharash vitzorev bizahav yirka'eni urtukot kesef tzorev yirka'enu hamasukan truma etzlo yakriv yivchar charash chacham yivakesh lo lachin pesel lo yimot halo Hello, tedu, hello, tishma'u, hello, ugar merosh lachem, hello, havinotem mosrot haaretz, hayoshev al chug haaretz, veishveha v'chagavim, hanotecha dok shamayim, vayim tahem ka'ohel lashavet hanotein roznim le'ayin shoftei eretz katohu asa af kol nita'u af balzora'u af bolshoresh ba'aretz giza'am וגם נאסף בהם ויבשו ושערה קקש תישאם ועל מי תדמיוני ושווה יאמר מר קדוש שאו מרום עיניכם וראו מברא אלה המוציא במספר צבאם לכולם בשם יקרא מרוב אונים וימיץ כוח איש לא נדע ברוך אתה אדוני אלוהינו רוח עולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן, האומר ויעשה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן, אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אחור לא ישוב ריקם. כי אל רוח נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו, רחם על ציון כי הבאת חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסא לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכמנהו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד, על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת על הכל. אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Yashar Koach. Continue with Seder Hachnasat Torah, page 183.
422 in Sim Shalom. Hallelujah. Shema Adonai ki nizkar Shemo levado Odo Aretz V'shamayim Vayarem Kele'amo Tehillah Lechon Chasidav Libnei Yisrael Am Kerovo. Hallelujah. Mzmor leDavid Amur Adonai Kol Adonai Chosed Labotesh Kol Adonai Yachil Midbar Yachil Adonai Midbar Kadesh Kol Adonai Echol El Ayalon Vayechesof Yarok ובחלו כולו אומר כבוד אדוני למבול ישן וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו עץ הימין למחזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכנוע וכל נתיב Shalom, Hashivenu Adonai, Elecha v'nashuva, Chadesh yameinu kechelek. Please remain standing for Musaf, page 184, 428. Yitkada veyitkada shemei Rabbi Amen. Ve'almad yivrak yirtei ve'amlich malchutei וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב דיברו אמן יהי שמירה במדבר לעולם ולעולם יתברך וישתבח יתפאר בתרומה ונעשה ויתעטר ויתעלה שמי תקדושה ברכו לעילה מכל ברכתה ושירתה תוש בחתה ונחמתה תעמיק רבנה נראו אמן. The Musaf Amidah, page 185 or 430. Adonai Eloheinu, Elohei Avotenu Imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Leah, Elohei Rachel, Ha'el HaGadol HaGibor HaNorah, El Elyon Gomer Chatzadim Tovim, Mekoneh HaKol, Vezocher Chasdei Avot V'Imahot, ומביא גואל לפני בני האדם, למען שמו ויאהבה. מלך חוזר ופוקד, מושיע מגן
Baruch Adonai, Magen Avraham, Ufoken Sarah. Tagibor Olam Adonai, Ben Chaim Eitim Atzarav Leoshia Morid Atal. Mechalkel Chaim V'Chesed, Mechayim Eitim Rachamim Rabim. סומך כנפלים ורופא חולים, מתיר אסורים, ומקיים אמונתו אישי נעפה. מי כמוך בגבורות, ומי המלך. מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. נעריצך ונקדישך כסוצייה, שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, כתוב על יד נביאך וכרזה, אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו הוא יפן ברחמים, ויחונם המייחדים שמו, ערב בבוקר בכל יום תמיד. המים ואהבה, שמע אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי. להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי עיר ציון, לדור ודור הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Kaddish Alev, page 203. יתקדל ויתקדש שם רבה, ועל מה נברא כראותה וימליך מלכותה וחי יכול, וביום יכול וחי דכל בית ישראל ועליו בזמן קריב בו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי על מה היה יתברך. ישבח ויתפאר ושומע ונעשה ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה. בריחו. לעלמין כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, זמרם בעלמה ויאמרו אמן. אמן. תתקבל צבאותון מעוטון לכל ישראל, כבודם ובהון דבשמי ויאמרו אמן. אמן. ישלם הרב מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום. ועל כל יושבת תבל ויאמרו אמן. אין כאלוהינו. כאלוהינו, אין כאלוהינו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, מי כאלוהינו, מי כאלוהינו, מי כמלכנו, מי כמושיענו, נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושיענו, ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו, אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו, אתה הוא שהגדירו אבותינו לפניך, לקטור את הסמים, עלינו לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, שמן כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, ככל המונם, ואנחנו ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים. מתחת עינו עוד על כן נקווה. אוקיי, נקווה נכון. כי המלכות שלך היא לעבוד ככתוב בתורתך, אדוני ימנוך לעולם בהן. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn now to Mourner's Kaddish on page 207 or 512 and invite those who are in mourning to please rise if you're able, and those on mute to those on Zoom to unmute at this time. Yitgadal v'yakadash shemei Rabbi v'amad yirach mirutei v'yamlich malchutei b'chayechon v'yamechon v'chayei d'chol beit Yisrael b'gala u'bizman kariv v'yamru amen. Amen. Yehi shemei Rabbi mevarach le'alam u'lalmei alvaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei d'kudesha bricho Naila minko birchata v'shirata tushbachata v'nechamata damiran be'ama v'yimru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom v'yimru amen. May be seated. Shabbat Shalom to everyone. Shabbat Shalom. We want to wish a Mazal Tov to the whole Akabas clan, to Rebecca, Shai, Jacob, and Ezra on the naming of their daughter and sister Dahlia Sadie, and to the great-grandparents Aaron and Shelley, grandparents Megan and Seth, and aunts and uncles Tal, Polina, Shoshana, Josh, and Lev. Mazal Tov to everyone, and to Sonia Gluckman and Robert Buxbaum on the recent wedding of their son Evan Wolf Buxbaum to Trish Van Eef. And we want to extend our condolences to Julie and Frank Kern and their children Melanie and Adam on the death of Julie's father, David Goldblatt, and to Jay Rosenberg and Lily Link and their children, Peyton, Samantha, and Michael, on the death of Jay's mother, Stella Rosenberg. Felicia, and a big mazal tov to Hal Lerman,
who turned Yes, 90 he turned yesterday. 90 yesterday. Mazal Mazal tov, tov. Kali. We weren't sure you were going to be here this Shabbat, so we double brachot, last Shabbat and this Shabbat. Mazal tov. We want to invite everyone to join this evening for Arvit and Havdalah on Zoom at 8:50 this evening. We have been saying this every week for the last number of weeks. There's a big primary in New York in our area on August 23rd, and the deadline for absentee ballot has already passed, but you can actually, I'm planning to vote tomorrow in early voting. So everyone, please make sure you vote. These state and local elections are just really, really important, as we're watching all over the country how important it is. Please, please vote. Don't, we need to take this very, very seriously. Just so people know, if you may have been waiting for the High Holy Day registration to unfold, this week it should be coming. So it's a stage by stage based on how people rejoined. We have 1,190 families who have already rejoined for the coming year, with over 50 new families, which is very beautiful and exciting. If you have yet to join the community, we really welcome you. We have accumulated a number of wonderful members from far away and from close during this time, and we are able to be together in whatever numbers we can be, because that's what community is about. And so we invite you to join, and for those who have yet to rejoin, it may have implications for where you can choose for the High Holy Days. So already that deadline has passed, so you're not going to be in the latest of the shifts of choices for services. So we ask everyone to be patient, and you'll get your registration information this next week, and it will be sent, just so people know, to the primary contact in each household, which, if you have a partner, discuss it with them so you know who's supposed to get it. And I think that's it. We just want to again say a warm welcome to Alyssa and Jessica and those who are joining our team. We have a number of new staff coming. Roly and I, our new assistant, is coming on Monday. Her name is Naiza Citron. And we hope, since many knew Beth for 9 years, we hope that whoever calls the office and speaks to Naiza will be gentle and patient as she learns her way. Patient and kind, particularly in the High Holy Day season, as we welcome members of our new team. We'll conclude. And the last thing, I guess I said this last night, we should know that we are the refugee family that we have committed to supporting in their first year of coming to the country actually arrived this past week from Guatemala. And so there's a team, actually a number of teams within the community, within the Immigration and Refugee Committee, that have been working very, very hard to search for housing. They're looking for housing in Sunset Park. Should you know anyone in Sunset Park who has a home, that's where they have some extended family. So we're looking there. There are many needs that are going to be coming down the pike, including furnishing the home, as well as many other things. So there's a place on our website. There was also an Instagram post yesterday, I believe. So please pay attention. This is part of the commitment we've made as a community. We can't do everything all the time, but in this case, we're committing to one family to support them on their journey in this country. Please, God, it be a smooth and easy transition in these very challenging times. We conclude with Adon Olam, yes, on page 211 or page 514. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נעשה בחרצו כל אזי מלך שמו נקרא אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא והוא עובד, והוא יהיה בתפארה, והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ושני להמשינו, להחמירה, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, ולא העוז והמשרה.
והוא ניסי ומנוסים, מנת כוסים ביום אקרא, מנת כוסי ביום אקרא, בידו אפקין רוחי ותשאל, ואירה ועם רוחי We invite all the children to come under the talit, and after the blessing, we'll make our way outside to Kiddush. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך Shabbat Shalom, Shabbat Shalom.